Ah, la castanha, la... Aquò èra la mièja vida dels païsans. La caliá amassar e apièissa la metián a secar dins un secador. Metián aquò sus un grelhatge, en naut, e apièissa, amb de soc, tant de castanhièr o de garric, alucava aquò de jorn, aquò fumava, e la castanha secava. E se manjava de castanha tota l'annada. Arribàvem mèmes a la pelar pels pòrcs. Quand èra plan seca, arribàvem mèmes a la prendre al molin per el far mòlre, per far de farina. Èra de farina pel bestiar. Ara, nautres ne manjàvem atanben tot l'ivèrn, tota l'annada manjàvem de castanha. Ah, ben, las fasián, las pelavan, e las fasián plan còire, voilà. E manjàvem aquò. Me rapèli lo paure pepè aicí que disiá, li metiá de lach. Oui, bah, n'impòrta. E podiá cobrir l'assièta, pièi li metiá de lach. Je sais pas, moi, j'ai jamais vu. Ai pas jamai vist. Eh oui, qu'es passat de mòda. Una annada, ne montèron en plen tombarèl aquí dessús, al secador, mètre cube. E fèron secar aquò pendent 15 jorns, me rapèli pas ara. E pièi se ramassèron e se conservava. E ne pelavem entre nautres, ne pelavem pels pòrcs. E non me disián non d'aquò. Èra pas tant escampat coma d'uèi.